Viva Lorong! Viva! Viva Lorong! Viva! Viva Santo Lorong! Viva! A luta! A vitória! Obrigadu. Tuir fila fali mai, ita tama ba intervensaun husi ita-nia Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin nian, tempu nafatin, entrega, favór. Imi hakarak hatete, ao mesmo tempo, halo abertura ba ita-nia konferénsia. Obrigadu. Ita-nia vida, hanesan patriota, hanesan nasionalista, hanesan kombatente, la'o naruk persoal. Ita haree ba kotuk, ita haree eróis, eroínas, mártires, bele mós sira. Ita buka hatene sira-nia fonte lejitimidade mais também. Importante também. Nia laran, rezisténsia ne'e rasik Fretilin nian ne'e, tuir dala oioin. Depende ba kontestu, português, ne'e? I depende ba konjuntura. Depende ba nesesidade da asaun. Ne'e mak ita-nia. Uluk ami hahú, hahú hana'i ventu da demokrasia. Hahú antes la iha klandestinu. 74 ita hahú fila fali organiza an, anin boot demokrasia ne'e mai troka ita. Ita ida buka nia dalan. Buka nia dalan la'ós ba nia an rasik. Buka nia dalan ba rai ida-ne'e. Buka nia dalan ba povu ida-ne'e. Buka nia dalan ba independénsia, buka nia dalan ba glória povu ida ne'ebé husi 1975. Anin boot ne'e mai, anin boot ne'e sai. Husik mai ita desizaun ida. Ita brani duni nu'udar Fretilin atu hamutuk ho povu tomak. Atu lukuk kle'an povu nia leet. Atu asume responsabilidade tomak. Katak ami ne'e reprezenta povu, ami ne'e iha lejitimidade. Ami ne'e bele mate hotu, mas povu ne'e tenke governa. Lejitimidade mai husi luta ida. Luta ida ke iha kauza ida ke verdadeira sagradu tebes, kauza da libertasaun. Luta ida ke iha inimigu ida ke forte tebes. Koloniál espansionizmu japonés. Dala ida ema uluk, Nicolau Lobato morok atu mate. Liu tinan hitu morok atu nia mate. Iha 20 de maio de 78 nia dehan: Ita-nia povu ne'e povu ida ki'ik, fraku. Mas ita bele, ita tenke manán. Liu fulan hitu nia mate. Nia mate ho konfiansa katak ita sei manán. Tuirmai tinan naruk tebes. Mai Lú-Olo ho husik ida-ne'e. Ho bere ku mi, ho bere ku todu. Nia dehan, ho palavra, ka nia forsa. Ita-nia luta ne'e ho forsa ke la hanesan. Ita luta kontra forsa ida ke boot liu ita, é portugés. Mas nia la esplika, nia la ko'alia palavra sira. Maibé ita hakarak manán. Líder na'in-rua ne'e hanesan sira-nia mehi mak ida-ne'e. Ita tenke manán, ita hakarak manán. Ne'e halo parte Fretilin nia valores. Ne'e halo parte Fretilin nia prinsípiu. Ne'e halo parte Fretilin nia istória nasionál. Ne'e halo parte povu nia istória. Mas importante tebes, kuandu ita halo ezersísiu ida, ita halo atividade ida, ita la reprezenta de'it ita-nia an, mas ita reprezenta kauza ida, ita reprezenta povu ida. Atu kestaun lejitimidade. Lejitimidade la'ós de'it ba ita, ita iha valores ou prinsípius hanesan. Lejitimidade kuandu ita bele hatene momoos iha etapa ida-ida. Ita-nia lejitimidade ne'e atu mai husi ne'ebé. Lú-Olo ho ha'u hamutuk, ami sedu liu haree ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami eleitu iha primeiru kongresu, mas tuirmai ami dehan tenke iha eleisaun direta ba pakote Lumanrin. Tanba eleisaun direta tanba saida? Tanba atu hametin lejitimidade istórika ho lejitimidade demokrátika. Ami hahú, ami halo ida. I dala rua ita halo eleisaun direta. Ikus fali mai la halo ona tanba lejitimidade istória ho lejitimidade demokrátika kabe ba malu. Ami la afirma ami-nia an líder, tan de'it lejitimidade istória. Ami entrega ami-nia an ba hetan lejitimidade demokrátika. Daí dala sira. I kuandu ita ko'alia ba lejitimidade demokrátika, ita tenke hatene loloos katak ita-nia luta ne'e hahú 74 mai 2000, ou 99, 2000, agora 2026. Naruk tebes. Ami be hahú iha 74, 75. Oras ida-ne'e mak sei moris, la to'o 10%. Ami-nia jerasaun la to'o ona 10%. Jerasaun ke reprezenta boot liu ita-nia sosiedade tomak agora, 40 anos ba kraik. Ne'e mak boot. Ha'u hatene katak agora reprezentante sira-ne'e, 40 anos ba kraik, 40 e tal por cento. 46%. Reprezentasaun. Tanba ne'e mak ha'u hateke ba sala ida-ne'e, ha'u dehan, Ainaro ita sei manán fila. Ita sei manán fila. 20, 35 anos ba kraik, ida, 30 e tal por cento, 36, 32%. Feto ne'e, 27%. Ne'e mak loloos 30%, agora reprezentante 27%. Governu ne'e, governu ne'e razoavelmente reprezenta. Mas feto mós ne'e ba oin ha'u hatete ona iha Suai, i ha'u repete fali. Iha kongresu ha'u sei halo proposta, hasa'e feto nia persentajen ba 40%. Biar ita seidauk kumpre di'ak, ne'e, hasa'e ba 40%. Tanba saida? Tanba feto barak liu duké mane. Agora ita populasaun. Tanba saida? Ita iha mane enjeñeiru, iha feto enjeñeiru. Ita iha mane doutora, ita iha feto doutora. Ita, tanba saida? Labele. Bele i tenke akontese. Agora, lejitimidade demokrátika. Ne'e importante. Tinan 10 ba kotuk, lideransa deside atu harii juventude Fretilin. La'ós atu nega luta juventude nian, atu kontinua luta juventude nian. Mais OPJD, ba OJT, ou seja, agora organizações filiadas, atu hametin, atu kontinua no hametin. Tanba demografia ida-ne'e iha Timor-Leste ne'e la'o lalais tebes. Ita iha 2000, iha 2001, 2002, ita-nia populasaun 600 e tal mil. Mate barak tebes. Mas la mate boot. Mate barak, mas la mate boot. Tanba la mate boot mak ita iha. Ita-nia kapasidade atu rekupera ida-ne'e boot tebes. Boot tebes. Família ida ki'ik liu ne'e, oan lima. Mas ne'e mós dezafiu boot tebes. Primeiru dezafiu katak ita ke hakarak lidera ne'e, atu hetan lejitimidade, lejitimidade sei mai husi sira. La'ós husi ita de'it. Lejitimidade sei mai husi 40% plus. Se ita la hanoin hanesan ne'e, saida mak ita hakarak? Uluk kuandu halo eleisaun antes, ha'u prezidente Lula, ou prezidente Lula ha'u. Ami la iha, la haree diferensa entre Ainaro i munisípiu sira seluk. Fretilin manán iha fatin hotu. Depois, mohu ba beibeik. La'ós kamarada Pedro deskulpa. Mas buat ruma sala ne'e. Ha'u lakohi fó kulpa ba ema. Ha'u fó kulpa ba atividade. Ita tenke muda ita-nia kapasidade atu real, atu hetan konfiansa fila fali husi povu tomak. Liuliu husi ema joven sira. Ema joven sira para konfia ita, ita tenke hatene, hatudu ba sira katak ita-nia luta ne'e mai husi ne'ebé, ita-nia hakarak ne'e atu ba ne'ebé. hatene loloos ita-nia istória. Barak la hatene katak kuandu ita ko'alia agora veteranu, tanba Fretilin uluk iha, i agora iha. Ita ko'alia kona-ba eróis, eroínas i mártires, tanba Fretilin iha, i asume nia responsabilidade. Barak seidauk hatene. Barak seidauk hatene. I mais Fretilin labele hakarak manán tanba istória ne'e. Tenke manán tanba futuru ke nia fila. Manán tanba nia vizaun de futuru. Tenke manán. Hamutuk ne'e ita Fretilin laran tenke hamutuk ne'e. Halibur signifika ke ita tenke iha kapasidade atu hakuak ema seluk. Ema ke biar la uza ita-nia kór, ema ke hakarak hanesan ita. La presiza. Ita tenke hamutuk. Koezaun, unidade, koezaun iha Fretilin ne'e. Mas tenke loke an halibur. Halibur iha saida? Iha kauza ida. Kauza sira mak ida ne'ebé? Kauza maka libertação do povo. Uluk ami rasik halo motu, ami sala. Tanba ami dehan libertar o povo, libertar a pátria. Ita halo fali reflesaun foun ba ita-nia prosesu tomak, ita haree katak povu mak agora nia an. Ita ukun-kle'an povu ne'e, para atu nafatin povu ne'e bele hatudu dalan ba povu, ita agora nia an. Povu mak agora nia an, la'ós ita mak liberta. Se povu mak kore nia an iha tempu ke inimigu iha, ha'u hanoin katak povu mós iha kapasidade atu kore nia an husi mukit, husi kiak. La'ós ho esmola, la'ós ho karidade, ho partisipasaun totál i kompleta iha prosesu de dezenvolvimentu. Bainhira ita iha partisipasaun totál i kompletu no prosesu de dezenvolvimentu, saida mak ita tenke halo? La'ós estrada boboot mak ita halo ne'e. Estrada boboot importante, mas estrada ne'e tenke iha medida ke bele iha sustentabilidade. Mas se ha'u dehan, primeira coisa, i primeira, importante liuliu, atu kore kakutak. Atu kore kakutak husi nakukun. Uluk ami dehan obskurantista. Kore kakutak husi nakukun ne'e importante liu, signifika investe edukasaun i formasaun. Ita agora komesa ko'alia de'it a teoria por méritu. Se ita hatene loloos katak ita-nia povu nia eskola ne'e, eskola ida ke fraku tebes, la iha kualidade. Se méritu signifika kompeténsia téknika sientífika, povu nia oan labele kompete ho riku sira-nia oan, labele kompete ho boot sira-nia oan. Tanba ne'e, por méritu, sin, muito bem. Se bem ita bele iha duni edukasaun ne'e nivel mais ou menos hanesan. Talentu ida-idak ne'e. I povu nia oan barak iha talentu. La iha oportunidade. Talentu iha. Tanba sira mak sente nesesidade atu kore sira-nia an husi mukit, husi kiak. La'ós ema riku sira mak sente nesesidade. Riku sira kontente ona tanba sira riku. Povu hakarak la'ós sai riku. Povu hakarak atu moris dignu. Povu hakarak katak rikusoin povu ninian ne'e atu uza para atu kore povu husi mukit. Depende, la'ós labele. Depende ba saida. Atu foti sé ba ukun, tenke hatene loloos nia sé. Lejitimidade labele ona konfunde ho lideransa istórika. Lejitimidade labele kontinua konfunde ho ema ida. Ninia papél, funsaun. Lejitimidade labele konfunde ho karizma. Lejitimidade labele konfunde ho mitu. Lejitimidade ne'e, ita labele halo konfuzaun, ne'e mai ho naturál, líder ida ke asume lideransa tanba nia hatene nia manán lejitimidade husi ne'ebé. Se nia manán husi povu, nia fiar fali ba povu, fila fali ba povu. Se nia uza nia povu, nia moris, povu nia kiak para ho osan nia manán, nia manán votu, nia la manán lejitimidade. Ne'e korrupsaun. Ne'e korrupsaun. Ita haree momoos tanba sira halo korrupsaun. Tanba nia manán tiha votu ne'e, nia haluha tiha povu. Tanba nia hanoin nafatin katak povu ne'e labele hasai matenek para nia bele kontinua halo prosesu ida-ne'e. Tanba saida? Karizmátiku. Tanba saida? Lejitimidade istórika. Tanba saida? Buat sira-ne'e hotu i intensaun ba di'ak. Mas ne'e ita atu halibur para atu haburas, ita atu halibur para atu transforma, ne'e labele husi leten mak mai kraik. Tenke husi kraik. 70% do povu iha kraik. 30% agora vem Dili, mas iha, maioria iha. Tanba ne'e, ha'u haree, ha'u sala ne'e, 200 e tal delegadu mak mai. Ha'u haree duni katak iha ekilíbriu entre jerasoens. Iha balansu entre jerasoens. Tanba ida-ne'e duni maka ha'u halo daudaun, halo dala hira ona ko'alia ona. Entaun, nesesidade ita harii plataforma foun. Plataforma ida ne'ebé halibur jerasaun hotu-hotu. Interjerasionál. Mas maibé tenke iha prosesu de inkluzaun, signifika balansu entre feto mane, balansu entre kualkér outra minorias i maiorias. Tenke iha buat sira-ne'e hotu. Husi ne'e mak ita manán lejitimidade. Labele iha diskriminasaun nein uitoan iha plataforma. Se iha plataforma ne'ebé ita bele hahú uluk husi Fretilin. Entaun, ita loke an para livre. Se ita Fretilin ne'e, ita la konsege halo ida-ne'e, lalika bele ita halo. Ita bele. Ohin ha'u dehan, valores e prinsípius ne'e furak tebes. Mas, se ita la hamutuk, la hametin, se la iha unidade, ita koezaun, ita la manán. Ita la manán. Ne'e, ho inisiativa ke ita halo ona, ho servisu ke ita halo ona, halo reajustamentu. Ita halo ho sentidu ida-ne'e. Demografia importante i jeografia. Demografia tenke liga ba jeografia. Jeografia primeiru a nivel nasionál. Ita 42, hakribi ida-ne'e. La'ós hakribi ema Lorosa'e, hakribi ema Loromonu. Hakribi konseitu ida fahe ita Loromonu Lorosa'e. Selae ba oituan, ita komesa haree ekipa nasionál atu halo, atu hili lideransa ida ka rua, ita haree, ai, ita tenke mai Loromonu, ita tenke mai Lorosa'e. Ne'e ita bá. Timor ne'e hamutuk fundamentu ne'ebé la para iha dalan-dalan. Timor-Leste la para dalan-dalan. Mai husi Tutuala ba to'o fronteira, ba Oekusi, liu Ataúro, mai ba depois Tasifete Nasionál. La para dalan-dalan. Ne'e mak ami hahú 74, 75, la iha ema ida husu ba ema seluk, ou mais ne'ebé. La iha ema ida husu ba ema seluk, ou relijiaun ida ne'ebé. La iha ema ida husu ba ema seluk, fiar Maromak ka la fiar Maromak. Agora, pode ser de novo. Benefísiu ita la'o ba oin, dezafius boot ba beibeik, i kuandu la iha ona argumentu seluk, diskriminasaun mak sei mai. Kuandu la iha ona kapasidade atu ho nia kompeténsia rasik lori argumentus téknikus, sientífikus i polítikus válidu, diskriminasaun mak sei mai. Ne'e ita tenke kombate. Estrutura ke ita halo durante rezisténsia, ita hotu respeita. Labele ho estrutura uluk hierarkia rezisténsia maka determina fatin saida maka ita deside. Prezidente Lú ho pás. Ami ne'e kolega sira. Tempu to'o ona, para iha unidade sein diskriminasaun. Unidade i unisidade. Se ne'e mak moris, os Fretilin estrutura sei muda. I depois buat seluk. Ita dala barak, ita haree, mas taka tiha. Ita rona, mas taka tiha. Ita-nia ibun, mas loke. Ne'e ita labele foti. Ita iha akadémiku barbarak. Loke. Sentidu krítiku la iha, masa krítika la iha. Mas ne'e mós la toba. Saida mak krítika? Krítika ne'e iha rai ida ke sei hametin hela Estadu de Direitu Demokrátiku. Rai ida ke seidauk iha balansu entre organizações soberanas. Rai ida ke vida institusionál sei frájil tebes. Demokrasia ne'e, demokrasia tama ne'e, ita deve ter que ser masa krítika, sin, mas ho konsiénsia. Krítika, ita-nia krítika konstrutiva, mas saida mak ita-nia. La'ós krítika para hatún ema, la'ós krítika para hatún de'it sala, mas halo krítika para dalan loos ba ita. Ho konsiénsia. Konsiénsia patriótika, nasionalista, la'ós para atu sobu. Krítika la'ós para atu sobu. Krítika para atu hametin. Krítika para atu haburas. Krítika para atu habela. Ida-ne'e mak loos. Ne'e mak ema balu la simu. Iha la simu ita labele deziste, uluk mós. Ita luta naruk ema balu la fiar katak ita bele manán. Ne'e mak ita sai reziliente. Anin boot mai husi fatin hotu-hotu. Tama ba ita-nia leet boot. Maibé, ita sei kontinua lian ida ho kredibilidade. A voz credível. I lideransa ohin loron, lideransa ida ke bele manán simpatia, manán empatia. Ohin loron fasil liu, porque meius de komunikasaun ajuda. Ajuda para atu sa'e ó, atu ajuda para atu tulun ó. Maibé ita, kuandu ita servisu ao povu, ne'e iha prinsípiu ida. Ita labele servisu ao povu ho autoritarizmu. Ita tenke hatene katak sé mak la'o, ita, sé mak la'o iha povu nia leet, tenke hatene povu ne'e umilde, simples. Ha'u foin haree agora, la'o dalan, sei. Tuai. Ora tun sosa motu, ema haree, rekoñese, ha'u kere sinál de krús. Ne'e hatudu momoos. Hatudu momoos empatia. Empatia signifika naturalmente. La'ós tanba ha'u karizmátiku, ha'u la koñese. Tanba biar ho idade ke ha'u iha, ha'u buka um nafatin ba povu. Ha'u la hadook an. Ha'u la hadook an. Mas ha'u dehan katak ida-ne'e la to'o. Presiza uma kadeia komandu, presiza uma kadeia de kontrolu i de transmisaun fundamentál, transmite. Orientasaun ke mai husi leten tenke iha kadeia ida para kontrolu. I husi ne'e mai husi nasionál ba munisipál, munisipál ba postu administrativu, postu administrativu ba to'o aldeia. Ha'u hela mai mesak. Ha'u mai kompletu. Lae, vise-prezidente tanba ida agora seluk. Sekretáriu Jerál Adjuntu la kompletu tanba ida, husi kona ida, ida kona. Sé mak moras Bibiana Pereira, ema husi ita, Valentina Smith. Ida, ida. Seidauk troka sira. Tanba hein, atu to'o kongresu, kongresu PPT nian seidauk hotu, hotu sira-ne'e hotu. Maibé, mai mós, ida kompletu. Ne'e signifika saida? Ha'u la obriga sira mai. Ha'u la obriga ne'e ida. Sira hatene ha'u tun, Prezidente Lula iha ona, ne'e an ba. Ne'e mak importante. Ida-ne'e mak importante. Ne'e signifika, hatene katak ita presiza koezaun i unidade. Hatene katak ita presiza servisu hamutuk nafatin para atu teke ba oin. Mai tan membru Komité Sentrál balu. Mai tan CPN membru, kamarada balu, husi enklave la ba mós, akalma akompaña hela. I OPMT, Sekretáriu Jerál interinu, mós ha'u la bolu, mai hotu. I kamarada membru Komité Sentrál rua tolu. Ne'e uluk la akontese, ne'e la prontu. Se ohin loron Prezidente Lula, se moris, la hatene nia mak mai ai-narus tuai, ou ha'u, ou ha'u. Mas bainhira atu akontese, ami ne'e, ida halo suai ai-narus, ida sei halo same ai-li'ur. Agora nia la iha, ami hotu hamutuk mak halo. Para hatete kedas katak ohin ita viva agora, ita la fó viva ba ema ida ke fizikamente la iha, ohin. Ne'e mak ita dehan Lú-Olo prezente, Lú-Olo vive. Tenke aprende. ita, mas nia espíritu kontinua ho ita. Vive signifika nia entrega ba ninia isin ba rai ida-ne'e, toba ida-ne'e, ita hotu nia ho ninia rai, rai ida-ne'e hadomi. Mas nia vida, ita la, ita tama ita-nia. Ita. Nia klamar de'it para nia mak loron. Oh, ha'u mai agora títulu interinu. Ha'u interinu dala hira ona. Tempu Prezidente Lu bá Aitarak Laran, ha'u interinu tinan lima. Agora la presiza to'o tinan lima. Tanba kongresu atu akontese 2027. Iha kongresu 2027, ita tenke iha kapasidade hodi unir para transformar, atu harii partidu ida ba futuru. Partidu ida ke nafatin ho prinsípius, valores ita-nia hotu, pero, mas ho vizaun futuru ne'e klaru ita. Hakarak ka lakohi, ami jerasaun ne'e, balu ba seluk, balu ba tan, mas hotu sei bá. Infelizmente, ami rona, ita rona, jerasaun foun balu tiha ba. Mas ne'e, la'ós ita-nia planu, la'ós ita-nia programa. Ita-nia planu, ita-nia programa, husi jerasaun ida atu ba jerasaun seluk. Uluk ita iha funu, ida monu, ida mai, ida monu, ida mai. Agora la funu ona. Maibé, hakarak ka lakohi, bele iha tan tinan lima, tinan 10. Mas ita tenke prepara Fretilin ne'e sai organizasaun ida ke jerasaun tuan iha ka lae, ba oin. Ne'e ha'u-nia obrigasaun. Tanba ha'u-nia kolega hamutuk nia kolega mate. Mas mate kombate. Ha'u loro hamutuk, loro husik ita. Mas husik ita ho legadu ida mós importante. Legadu ita tenke ba oin. Balu ne'e halo pakote ho sé? Oh, Komité Sentrál mós deside, mas ha'u mós iha. Agora eleisaun prezidensiál. Ne'e tenke ko'alia duni, porque Komité Sentrál atu halibur dia 29 fulan ida. Komité Sentrál ida-ne'e mós foti desizaun ba iha kandidatu ka lae. Ami ida ke opiniaun. Mas ami sei ta'es hamutuk para ba opiniaun ida. Ne'e, Komité Sentrál deside. Maibé, ita labele haluha katak objetivu ita-nia adversáriu nian, atu fahe ita-nia votus ne'e ba ki'ik, ki'ik, ki'ik. Ita haree ona. Ita haree ona. Sé mak aprezenta an hanesan kandidatu independente. Ne'e sira-nia direitu, labele aprezenta. Mas ne'e estratéjia adversáriu. Ne'e signifika saida? Se ita bá duni, se Komité Sentrál deside ita bá, tenke prepara an didi'ak para hatene katak ita bá para atu manán. La'ós bá para atu lakon. Ne'e tenke estuda didi'ak. Tenke estuda didi'ak. Ha'u hatene katak iha membru Komité Sentrál balu sei prepara. Tenke estuda didi'ak. Tanba saida lejitimidade istórika la sufisiente la. Tanba ne'e adversáriu sira fahe ita, ba kaer jerasaun ida, ema jerasaun seguinte, mak atu sai kandidatu Fretilin. La kaer ba katuas. Adversáriu komprende ona katak, atu komprende ona katak jerasaun, reprezentasaun boot liu, la'ós ami jerasaun. Ita presiza komprende. Ita mak ladún komprende. Ita presiza konsentra ita-nia atensaun, ita-nia servisu tomak iha eleisaun 2028. Dadus ke ita iha. Dadus objetivu. Husi governasaun ida ke lori dezastre tebes ba ita-nia rai. Hatudu katak 2028 ne'e, ita atu mai, ita sei bele. Ita atu manán, sei bele manán iha 2028. Ita tenke hatudu momoos katak saida mak povu hakarak agora ne'e, só Fretilin de'it mak prefere. Saida mak povu hatudu ona ba ita-nia Prezidente Lú-Olo, nia isin husi mama sira iha uma. Povu hatudu ida-ne'e nian. Vizaun ida-ne'e nian ne'e mak ami hakarak atu apoiu. Signifika katak ita manán, tanba ita-nia polítika mak manán. Tanba ita manán, ita-nia lejitimidade ida-ne'e la mai de'it husi ema Fretilin. Ita-nia lejitimidade la mai husi ema Fretilin de'it, ita-nia kadeira ita tun harus. Biar ita manán boot, la'o komesa. Biar ita manán boot, la'o komesa. Se ita komesa, ita-nia votu ne'e loos, ita la kumpre. Ita tau iha ne'ebá para suporta, ha'u la ita kumpre. Ita la tau unir para transformar, ita bosok povu. Tau tanba ita mós iha konsiénsia ona, katak ita tenke halibur ema hotu para bele lori prosesu. I 75 se ita la halo ida-ne'e, mós ita la halo. Kuandu hotu-hotu to'o kontra ita ona, ita halibur povu tomak, ita lori luta tomak. Agora, ida-ne'e duni. Tenke ser polítika Fretilin nian, ho vizaun de futuru. Programa, planu de dezenvolvimentu Fretilin nian, ho vizaun de futuru i globál. I programa Fretilin nian, oke, ema hotu-hotu atu bele hakuak. Se ema hotu-hotu hakuak fó ona votu mai ita, ita-nia lejitimidade tenke hametin nafatin. Atu hametin nafatin ba oin, la'o komesa. Atu hametin nafatin ba oin signifika ita tenke, ita kada tinan, kada fulan, kada tinan ita tenke hatudu momoos katak saida mak ita-nia programa hatudu, ita halo. Biar nune'e kamarada sira la fasil. La fasil tanba ita simu rai ida husi ukun ida ke dezastre boot. Dezastre boot. Kuandu ukun la konsege ona hasai povu husi di'ak husi mukit. Gasta osan barbarak la hasai povu husi di'ak husi mukit, saida mak halo? Estrada boot. Boro-oin iha fatin hotu. Ha'u foin liu husi jalan tol. Ha'u haree estrada sira-ne'e, barak mós sei sai hanesan jalan autoestrada. Barak. Mas primeiru kestaun ke ha'u husu, estrada sira-ne'e ba luan tebetebes ne'e, kareta hira mak bá lori estrada? Ohin ita iha dala tolu. Mas ami mai ne'e to'o okupa sorin ne'e. Signifika sorin ne'e to'o ona, tanba sira halo sorin ne'e. Agora rai kono tura. O sorin ne'e to'o ona para ita rai, kareta sira rai ba, rai ba. Halo estrada ne'e boot tebes. Mas mai ne'e iha sorin. Tanba sorin seluk la la'o. Ne'e prova evidente. Katak ne'e ego. Agora hakarak estrada rua, rua, rua. Kareta hira ba kandila, mara. Karau sei bá mai, se kareta rua, estrada rua la ba, ema sei mate dalan tanba xoke malu ho karau. Karau la hatene se iha prioridade ka la iha prioridade, atu tama i tama. Labele, mas não se depende. Ne'e tanba atu kontinua ba sokorru. Imi haree, imi-nia rai, imi suku rasik iha estrada boot. Povu la'o ai-tanan, estrada alkatrau, alkatrau manas, di dalan. Labarik sira ke la'o kilómetru para bá eskola ida, ke la'o iha estrada ida, motór ou kareta bele oho sira. Tenke hatene, halo dezenvolvimentu ne'e. Ninia baze ba dezenvolvimentu ne'e, ita labele. I depois o estrada boboot ida-ne'e. O estrada boboot ida-ne'e. Osan ke ita gasta, osan ita mai sudah. Osan ne'e, la hela ita-nia rai. Se ema balu hela ita-nia rai, ita 40% ne'e para hariku ema 6%. 70, 80%. Novo projetu. Se osan la iha, atu halo nafatin manutensaun, ba usa, entaun usa ba kura. Nossa ekonomia. Se tusan buras ba bebé, ema ke iha osan, ohin sei selu mina, mina. Agora kira 1.6. Mina, gasolina, gasóleo. Sira selu, 2 dólares por litro. Sira iha osan. Mas ema ke iha, labele. Entaun, buat sira hotu signifika ke ho polítika dezenvolvimentu ida ke ita haree daudaun ne'e, sira rezolve problema pobreza. Ya, halo. Mas ema be iha ne'e sei aumenta tan. Ema ke agora bele moris uitoan ho han dala tolu loron ida, hemu sira, sira sai tiha. Ema riku ne'e ba menus ba bebé. Bedu. Bedu ne'e, nune'e la'ós tan ida-ne'e. Tanba sira iha osan ne'e, sira mós agora prepara an hela atu tau sira-nia osan iha li'ur. Tau. Tanba sira mós agora, sira mós hatene katak sira bele nakon eleisaun. Entaun, sé mak riku, riku matan de'it, la'o abri halo sira-nia osan bem. Entaun, ita tau. Ita tau. Tau osan, nia pura iti pura, lori ba, lori ba, lori. Povu, nia kata. Ya, entaun, ha'u nusá, husu mai, husu mai. Ha'u nusá, ha'u tenke pergunta. Ha'u-nia eleisaun. Para muda sistema. La'ós para atitude A, B ou C. Atu muda sistema. Sistema dezenvolvimentu. Instituisaun para halo jestaun dezenvolvimentu. Ne'e mak ita tenke halo. Biar ho dezafius maiores. Ho dezafius maiores. La'ós de'it muda governu mak atu rezolve. Tenke mai governu ida ke atu hadi'a sistema. Toma. Primeiru. Maibé falta agora. Ha'u labele komprende, ha'u sama Fretilin, sai primeiru partidu ke dada klaran lakon ho Jacob Xavier, Jacob Xavier rasik manán ba Fretilin ne'e. Jacob Xavier manán Fretilin. Agora CNRT. Agora CNRT manán, Jacob Xavier manán. Agora ita mai. Xavier, ho demografia ke iha. Ho ita-nia polítika klara de inkluzaun, sein diskriminasaun. Fretilin sei sai fali partidu númeru 1 iha. Ha'u fiar ida-ne'e. Depende mós ba ita. Depende mós ba ita. Tanba ne'e, mudansa ita halo iha kongresu, sestu kongresu. Hahú kedas ona husi suku, husi aldeia ba suku. Husi suku ba postu administrativu. Husi postu administrativu agora ba munisípiu. Hahú kedas ona. La'ós husi feto, husi kraik ba sa'e. Ne'e mak orientasaun maiór katak konferénsia munisipál ida-ne'e sira eleje delegadu ba kongresu. Tanba iha aldeias barak ita seidauk tama. Loos ka lae? Ita suku barak seidauk iha komité. Loos ka lae? Lae. Suku autónomu, autónomu. Ne'e vantajen, se ita haree iha fatin seluk suku seidauk, barak seidauk. Maibé aldeia ke ita seidauk tama, ita tenke tama. Iha fatin seluk aldeia munisipál barak ita seidauk tama, suku seidauk tama. Agora, labele iha delegadu, eleje delegadu sira. Dezafiu ke ha'u halo, ha'u fó ba lideransa eleita iha munisípiu ida-ne'e, atu kontinua halo servisu iha aldeia sira-ne'e, para iha estudu. Atu mobiliza joven sira para partisipa iha servisu. Atu feto ho mane hotu. Atu ita balu para. Ba kongresu tinan ida-ne'e. Ne'e para ita bele iha delegadus eleitu ba kongresu ne'e, tenke mai husi baze. Tenke mai husi baze. Labele fali munisípiu ba hatudu, labele fali hatudu mesak, labele fali postu administrativu sira ba hatudu mesak. Tenke mai husi baze. Ha'u dehan ba ita-nia, tanba sé mak tun ba suku, haree, tun ba suku ita haree, suku sira-ne'e agora, suku sira barak agora. Iha S1, iha S2, iha, ami iha suku. Entaun, ita kontinua hanoin hanesan uluk, ne'e la loos. Ita hatene hanoin katak, ita adapta ita-nia an ba realidade foun. Ne'e realidade foun, ne'e mak iha dinámika foun. Se lae ita kontinua hanoin hanesan uluk, entaun ita mak kaer, ita Fretilin fali. Lejitimidade istórika Fretilin iha ne'e, ona, la to'o ona, nia halo ona nia milagre. Ne'e halo milagre boot para ita sei aguenta to'o agora. Tanba lejitimidade istórika, ita seidauk hela ho zero iha munisípiu. Mas ita labele hein de'it katak husi Baucau ba Viqueque ba Lautém, Fretilin manán. Ha'u iha barak sira hotel. Ita bele manán 100% iha Teutoro ne'e. Ita lakon nafatin iha Sireu, ita buka. Agora, ho movimentu ida-ne'e, ha'u fiar, la'ós ita fana'in munisípiu hotu, mas munisípiu barak, barak, barak liu ita fana'in. Maibé nia la manán munisípiu balu hotu-hotu, tenke sa'e munisípiu hotu-hotu. Ne'e de'it. Ora ita haree, ai-laran hotu hira? 3000, 5000 e tal. Liu Manatuto. Não, não, ai-laran Manatuto ne'e. Manatuto ne'e, dala klaru, ita bá kota leste, tenke liu Manatuto. Liu Kraik, liu Sete, tenke liu Manatuto. Mas liu ne'e. Mas? Tanba ne'e kamarada sira, la'ós dehan ai-laran tenke iha 50% mai. Se bele, obrigadu, di'ak liu. La'ós 55.000, se bele sa'e ba 6, 7, 8000, ne'e manán. Temos aumento. Foi liu Manatuto. Manatuto ne'e ema nakonu bicara agora. Joven ne'e, arte. Esperansa iha. Iha esperansa. Ha'u fiar katak nia ai-laran, saida mak ha'u haree. Esperansa foun iha. Agora ita tenke hatene, transforma ita-nia esperansa ne'e ba mehi. La'ós mehi aat, mehi di'ak. I ho ita-nia asaun, unidade, asaun, koezaun, transforma mehi ne'e ba realidade. Ne'e mak úniku mehi, balu dehan utopia tan. Só determinasaun, asaun, desizaun, determinasaun, transforma ba realidade. Ne'e mak ita tenke. Esperansa de'it, esperansa nunka morre. Mas, nunka morre de'it. Lae, tenke sai soñu para transforma realidade para ita buat. Bom, agora, la hatene ba kota hira mak mai. Ha'u dehan, partisipasaun, atu loke, ko'alia, depois atu loke. Ha'u, iha fatin hotu-hotu, ha'u la partisipa iha, ha'u la asiste tan, montajen, ou pessoal, tanba ha'u tenke hotel, ha'u tenke traballu, ha'u tenke toma tan kalan ida. Toma tan kalan ida, entaun ha'u asiste, kuandu sira halo votasaun hotu, ha'u husu para fila fali. Para dehan, imi seidauk konta. Imi seidauk konta. Mas ha'u konta tiha ona. Sira konta. Sira konta, sira konta tiha ona. Ha'u konta ona katak ita sei sai ita hotu mak manán. Ne'e mak ha'u garante. Ha'u iha pakote ida rua ka tolu. Mas ita sai husi ne'e, ita hotu mak manán. Ita hotu la'ós munisípiu de'it. Fretilin manán estrutura ida mak dinámika liu. Fretilin manán estrutura ida mak bele servisu maka'as, tebetebes, atu tama iha aldeia sira ke ita sira tama. Fretilin manán ne'e, iha tais ne'e, mai metin ona, sai metin. Agora ita seidauk konta, konta ona, ida-ne'e, sai metin. Ha'u dehan, saida mak atu fó vitória mai ita agora, maka lejitimidade demokrátika, sentidu de vizaun futuru, vizaun. Lejitimidade demokrátika, bainhira ita halo 1 minuto de silêncio, la'ós para fila ba kotuk. Atu dehan sira, hatudu mai ita, ita saida mak ita halo. De'it, agora se for, governu. Obrigadu ba Ibu-rona, na tebes acolhida. I ha'u tenke loke, ha'u loke sesta konferénsia munisipál de Ailahap.